Get ready with me para ir a trabajar. Versión hoy salió mejor. Ya por acá tengo el pantalón y el t-shirt montado, una correíta negra porque esa es la que va. Ese fue el calzado seleccionado que yo siento que quedó bien. El peinado de hoy, tú sabes, la vieja confiable, rápido y sencillo, y los baby hair le dan el toque. Finito, terminó. Un maquillaje express para disimular la cara de sueño. Y aquí viene el salvador del outfit. Lo que un blazer no salva, no lo salva nadie. Comenta ahí debajo qué le pondrías o qué le quitarías a este outfit. Gracias por ver este video. Nos vemos en la próxima. Bye.